Lelo Banyasa Voice Box, Sir Charles Ben Longwe akunena kuti shame on the Commission of Inquiry chifukwa chokuti mmene Commission of Inquiry manager inkakhazikitsidwa cholinga chake chinali ndithu kupeza mayankho pa mafunso amene Amalawi ochuluka anali nawo okhudzana ndi ngozi imene inaphatwa South Claus Chilima ku Chikangawa. Ndiye iwo ndithu akulankhula lero potsatira zimene analankhula Madam Mary Chilima kumwambo okhazikitsa South Claus Chilima SKC Foundation mu mzinda wa Lilongwe, umene ndithu amalankhula kuti ayi mafunsotu pa ngozi imene apha Chilima adakalipo ochuluka ndipo maansala ake sakuoneka kuti maansala amenewa achokera kuti. Ndine kalimodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti Charles Ben Longwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza mutiuza maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Ndi kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 13th of February 2025, and it happens to be on Thursday, while my time says 15 minutes after 17 hours, which is 5:15, chigawo chimenechi chakumadzulo. Ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndikulandireni motel kuno ku University of Hard Knocks kumene timagabadulana makosana kuno tigabadulana. Makosana kuno tigabadulana. Ndithokoze anthu ena amene akumabwera pa social media kuti Ben Longwe amene timamudziwa ifeyo ndi ameneyo. Ndifuna nditsutse mabwana. Ben Longwe amene mamudziwa inu sa ameneyo. Chifukwa Ben Longwe amene mamudziwa inu mwina 2-3 years ago si uyuyu yayi. Amene mamudziwa inuyo ndi ameneyoyo kaya matsutsa boma si uyuyu ayi. Uyu ndi wina Ben Longwe, uyu ndi wina makosana, si amene mamudziwa inu. Uyu simukundziwa amene alipo pano. Mwayiona ameneyo ndi ndikutsutseni simukumudziwa. Chifukwa in the process ya kumene mandidziwirako kuzafika pakati apa, I became so weak. And in my weaknesses, I lost all friends. My friends won't say at that tower, they ran away from me. Ndi manunka ndowe, pali nepa ni manunka chakwera kulikonse. Ni manunka MCP, ni manunka chichos. Nde antu, you ran away from me because I was smelling. Mpakana anthu amayankhula kuti ukasambe, ukabrashe mano, uzoneka bwino, tikugulire zometera, uzimeta ndevuzo. Kunali ndithu zambiri konsoti, I was really smelling and I was alone, and pamene ndinali neyopo, panaliponda kuti I never had any friend. Those people who were friends ran away from me, and then that was my weakness. No friend, no nothing. Ngakhale anthu amene ndimachemerera kubomako, they never become my friends either. When everyone was thinking kuna kuti ineyo I made friendship with those in the government. Kapena kuti I've made friendship with Dr. Lazarus Makape Chakwera and maybe his wearers. Like the other, the people in this world, in this country. I was not either their friend. Let me confess that. In my problems, I was never been visited. In my situations, I was never been visited, but Nalimbantima will not let me go down, because the way up is the way down. Let me go down. And I went down there alone. Ndinapita pansi pondeka. And ndimapanga survey ndikumafufuza kunati what kind of life imene tili nayo mdziko muno, how do we live. Ndinapeza kuti Malawi sitikondana, mulibe chikondi cha babale chidazilala chidapita kalekale, mwina ndi a Dr. Bakiri Muluzi mene amatuluka mboma. Kungo yatsama kukama watukwanidwa kale ndi matumbo momwe. That's what I received here in. I never gave up. I wanted to learn. Because I learned something from the Bible. My Bible is my good constitution and my guideline. Mukapita ku 2 Corinthians chapter 10 verse 12. If it's not 12 verse 10. When I'm weak, then I'm strong.
So your strength comes out of your weakness. If you don't go weaker, you can't have strength. Ndifake Bible limanena kuna kuti okhulupirira ine azagwa katisanu ndi kawiri koma azadzukanso. Kuzukanso, that means you become weak, you become weaker, and then your strength comes from your weakness. When you come out of the weak, umabwera ndi mphamvu. Nde ukabwera ndi mphamvu, aja amene amanena kuna kuti amene timandziwa ife ndi uyu, ayi simukundidziwa. Mukanakhala kuti mumandidziwa, mukanayima nane ngakhale mu nthawi munyengo imene ine sindidachite zokukomerani inuyo. Munanditusa magrupu mwanu, ndikundinyoza, ndikundiuza kuti mwanditsika. Lero mwasanduka abwenzi, ndiye mukunena kuti Ben Longwe takulandirani. Iya, nditsutse inu simudandilandire ine. Koma ndinene kuti ine ndakulandirani, welcome back. Ineyo ndamene ndakulandirani, ndiye nditsutse zoti takulandirani mudapanduka, mudapanga ziziyayi. Ineyo ndakulandirani. Makosana, in a Ben Longwe, I've got a very big heart, and in my heart there is a lot of rooms. Ma room amene ndakulandirani. No samene muda tawa. Munanditusa ma group mwanu and sina pempe kuti mundimpange adi ma group mwanu. No, you close your groups sifuna tizambe za Ben Longwe. Ben Longwe amanunka sasamba, sameta ndevu satani, Ben Longwe anapunduka, Ben Longwe wafa, wamwalira, whatsoever. But let me give you a secret. Mwaiona? Ndamene Yesu amakagwidwa ku Getsemani. Anthu sadadziwe kuti Simoni Petro sanali bwenzi weniweni wa Khristu. Chifukwa ntamene adane amabwera, Simoni Petro anatusa lupanga kukhapa khutu la munthu mmodzi amene adabwera kuzamugwira Yesu. Ndipo Yesu anatenga khutuja ndikulibwezeresa in his presence kuti aone mphamvu ya Mulungu. Koma sadaonebe zimenezo. Nkhondo itafika pa chimake kuti apapa ndezafikapo, Petro adamukana Yesu 3 times. Sindimudziwa ine ameneyo. Sindimudziwa. In other ways, ndamutsika. Mu group langa sindikumfunaso. Sindingaende nayenso. Sindingachite naye zonse. Amene yakununkha. Amene mwakuti zambiri mbwe. Ndikukhulupirira kuti zina zimene zidankhulidwa nthawi ameneyo ndi Simoni Petro sizidamveke, sizidachitwe recorded in Bible mwina sizinaliso zabwino. Yesu Kristu anapita mpaka na pantanda upanda Simoni Petro bwenzi lake. Kukomedwa pantanda, kuvekedwa chipewa cha minga, kumwesedwa kachaso, kuyankhulidwa zinthu zambirimbiri, kuboledwa munthiti. Yesu Kristu, without his best friend Peter, was not there. Only Peter, if he could have known, kunena kuti that was the source of Jesus Christ's strength. Kukaenda ndiwo chima for long time, kuenda ndiwo chima like him, Peter, for long time, and that was the source of his strength. He must go down first. Ntamene ada Peter pansi Yesu, ndikuna kuti apapa ndokwatha, tathana naye munthu amene. Ndipo amene amakalanda zifungulo ndi maki ahade ndi imfa, ndikubwera nazo, ndikuti kwatha. Anthu ndikumbuzamuonaso akukwera kupita kumwamba. Strength. Jesus Christ was buried in the grave. Jesus Christ was known by Simon Peter, Judas Iscariot, whosoever, Jews and Samaritans, was not the same Jesus that came out from the grave. So anthu onena kuti Yesu timamudziwa uja ndamene limene naliboza ifa uja nali wina uyuso wadzukaso mwina. Mphamvu zimene ali nazo apa ndi zina. Mphamvu zimene ali nazo apa ndizowatengera anthu kumwamba sopano adzipita. Zijana ali nazo mwina zochepa zousa ukufa meja nditi zidutswa. Kuchiza odwala akhungu zidutswa. But this time here, pamene wadzuka apa, imene ni nkhani ina yosiyana ndi chapter chimeja chatha. You must know mysteries. Kuchokera kuno ku University of Hard Knocks, we teach everything, everyone, whatever you're supposed to know. And I'm here, Charles Ben Longwe. Now, mene ndabwerera apa, ndena kuti wabwera sopano unapanduka, ine sinapandukire munthu.
anthu munaona kuti ine ndakupandukirani nokha, and then you run away from me. Same applies to Job. Job anafika level yona kuti my best friends ake anachimuchita accuse kuti weyo wachima, that is why you are like this. Tikungocheza nawe chifukwa yoti we you know, but you are not a good person. Komano Mulungu atachita zinthu zina, abwenzi aja anabweranso and they celebrated with him. So they could not say kuti Job, welcome back. No, Job was supposed to tell his friends, guys, welcome back. Because it is his friends who ran away from him. That's it. Okay, back to my point. Ndiri ndi mfundo ziwiri zimene ndifuna ndichitererize lero, koma ndiyankhuleko pang'ono zimene zachitika dzulo ku Lilongwe, kumene kunali chikumbutso cha Dr. Saulos Klaus Chilima, mzimu aonse mwamtendere. Pa social media panayankhulidwa zambiri kuyambira dzana dzulo, timazimva anthu akuyankhula, taonani aya taitana chakwera, iye aitaonani zimene zikuchitikazi, ifama mote. Yeah, that's true. Aliyense ali ma views like whatever, but I decided to remain silent on that issue kuti ndione kuti kodi issue imene ikulowera kuti. Makosana dziko la Malawi ndi dziko lona kuti you need to think, uganize bwino mofatsa, osati mothamanga, osati mochedwa, koma mofatsa. You need to think. Then I was quite maonerera kuti akuti ku Lilongwe kuli zotani. Some people accuse akubanja, accuse aitana banja awa, but let me tell you the fact. Anayenera kuitanidwa Dr. Lazarus Makathi Chakwera because he's the state president of this country, and the person who died, one of them, was his vice in this country, was his best friend in this country. So sizikanateka kuti function ijachitike without Dr. Lazarus Makathi Chakwera and the first lady. Being the vice president, sizikanateka kuna kuti celebration mene chitike without other parties like UDF, DPP, Ford, whatsoever. They were supposed to be invited and to be there. And then no one knew the speeches. Zona tima speech amena yankhulidwa kumeko akhala wotani. Ndenda bwera kuno kukuzani kuna kuti they did well to invite the state president, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, kuti akamve zimene Ben Longo wakhala kunena zokhuzana ndi Chikangawa, because it has gone in the alignment of what I said. My audio zenachi, olondisana malize. I said it. Remember, I brought a reference yandege imeneda guapa 19 October 1986. Mene Mudali Samora Machel and my Samora Machel, Gracia Machel, was not there in that plane. But when it came to commission of inquiry, the first individual to be interviewed, Zoko Zandege menanali mai Samora Machel. Tabwani kuno mutuza. Ndene ndinani na kuti nkhani yokuza Chikangawa with our commission of inquiries anazinamiza okha, because there was nothing like commission of inquiry. There is still questions, there's still answers to be answered. Panali ma gaps ambiri, ma interruptions. Amena dachitika I said it. Kuna kuti during the process of report kuti tuluke Achakwera nachoka kuno kupita ku Germany konko kumaka kwena njinga ndikumatumiza ma video clips akugwera njinga, which have got nothing to do with us. Report kutuluka loboka boka. Kubwera kumalawi kuno commission of inquiry was selected. Kafufuzeni zankani in the middle when the commission of inquiry was about to release the report. Kunabwera yanjera ndima ikaliati amalati dasokonezeka. Report linabwera with gaps. I said it kuna kuti dziko lino palibe chilungamo chimene chingamatuluke, palibe po chilungamo. Let me say it again. Nkhani ya kuchikangawa palibe chilungamo chimene chidatuluka, ndikuuzani zifukwa zake. Ndinani na kuti Mai Mere Chilima was supposed to be interviewed on a very serious note. Now you heard yesterday in the presence of the state president, Mai Chilima kuna kuti mafunso alipobe ambiri amene alibe mayankho mpaka na lero lino.
kafukufuku ma inquiries onse aja sanabwerese zoyenerera kwa munthu ngati amene anali opemphera okonda dziko lake okonda chilungamo okonda ayankhulatu kuti anali okonda zimene ayankhula Mai Chilima zija. So I told you kuti Mai Chilima knows. She knew her husband more than anyone else mudziko munomo, or even the said president did not know Dr. Saulos Klaus Chilima more than Mary Chilima herself. Because they were staying together under the very same roof. So they were sharing ideas whatsoever, the threats, the fears, the good times. So Mai Chilima knows, Kapena knew about her husband than anyone else. So no one can just come and tell her, kuti amunanu anali chonchi. No. They were supposed to ask Mai Chilima, tiuze namuna nalu anali otani, makonda zotani, macheza zotani, makha zotani, ma threats amena malandira, amena madzu analu, ndekuti pamene pajapo Mai Chilima kana khalabe ndima yankho, koma akunena kuna kuti there is no answers. So achakwera zimvera wokha, and that was good kuti Mai Chilima had to produce that statement in the presence of the president and his wife. Ngakhale mahagi wa machitika sizikanalepera mabwana nakuuzani zimenezo. Ine ndi Charles Ben Longwe, galu wankotosa kandira pachabe, University of Hard Knocks. And there is no amount of police, no amount of area 30 that can arrest Mai Chilima because she produced that statement. She said it. And that is the truth of the matter. And that is what Charles Ben Longwe said kuchokera kuno ku University of Hard Knocks. Kuti commission of inquiry imene dachitika imkafukufukuja sadati ndipo ndinana kuti alipo. Ndipo shame to commission of inquiry chifatika mayankhula timakanga titukuna mizirani. Koma look at this now. Yesterday it was a shame to the whole world because that lady was speaking good English clear kwa wina aliyesolo muntu wina aliyese ziko lonse lidamva zimene Mai Chilima adankhula in the presence of the president of this country. That's a shame, eh? Ndi zinthu zochitisa manyazi zimenezo. Ndifuna ndikuuzeni zimenezo. Okay. Why there is gaps because kapena nene kuti yonchi ndizayankhula mwatsatane sane fasi idati. Lero ndifuna ndipange produce ma audios okwana awiri. Koma ndiyambire imeneyi. Nditumize imeneyi kai. Kukanakhala kuti first statement imene achakwera adalandira yokhuzana ndege ya kuchikangawa idafika kunzuzu zidatere imene kanakhala false information. Achakwera as the state president could use his powers imene adagwirisa ntchito pwachosa a George Kainja ntchito kweri ya as an inspector general. Akadagwirisa ntchito mphamvu zawo zimene ananchosera Martha Chizuma kujani contract yake kuti yata. Akadagwirisa ntchito mphamvu zimene adachosera nduna zina ma ministries ena ndiena chifukwa kuti is a state president. Akadagwirisa ntchito zimene adagwirisa mphamvu zimene adagwirisa ntchito poyimisa andani awa General Commander Nundwe kufa kuti nthawi yawo yati. He was gonna use those powers. Kuwapanga suspend anthu amene anampasa false information at the state president ngani yokuza dziko lonse ndi zokuza dziko la Malawi ndi maiko onse amene anali tcheru kuti amve akanamva kuti a Dr. Chakwera aja achosa ntchito onse amene anampasa false information. But up until today it is like every information that Dr. Lazarus Makathi Chakwera received concerning Chikangawa crash is accurate. Nothing is wrong. If I was the president of this country, I was going to question those people who gave me false information as the state president, because it does not concern me alone. It concerns the whole country. Zikuza dziko lonse la Malawi, ndi azipani, ndi andale, ndi maiko ena amene amakunda achiti. The state president sadachite zimenezo. Lero la Mai Chilima dzulo ngatamankhula kuti there's a lot of gaps pali mafunso zimene ndizoona zimene ine Ben Longwe ndinabwera pano kuuzani kugabadulani mitu kuchoka kuno ku University of Hard Knocks. Ondida ndide kuma chilungamo chiyende ngati madzi. There is no truth about Chikangawa commission of inquiry or reports. No truth. But we thank God kuna kuti in the conclusion of her speech yesterday anayankhula kuna kuti Achilima kumene aliko
tinene kuti she spoke like kuti munthuyo ali ndi moyo and he can see zimene zikuchitika, and she spoke about good things about him. Anali munthu wabwino. Who knew kuti anali munthu wabwino? When pa social media timati anali munthu oyipa, anali wozikonda, anali wakumva, wokuzimva ekha, abakili muluzi TV amati anali wakatangale, anali wotani, emote zambirimbiri. But did you hear the wife? The version of his wife. Sana nene amayi Mary Chilima kuti amuna anga anali oyipa, anali akatangale, anali achanchani, anali osakonda dziko da, anali ukonda dziko lawo. So Mai Chilima knows about late Dr. Saulos Chilima because he was her husband. But unfortunately, the government did not take an effort. Yofunsa chifota madziwa tikatenga mayo. Kwa bwere sapa, ayamba kunena izi ndizi. Ayamba kuchula maina wandiao. Nde izizi titseke, tingo dutsa konduko. Nde ofuna information, amakafunsa antu wambangadife, kuti tipite zikaperikira umbo. Which is nonsense. Can I say that? If I'm wrong, forgive me. But that's nonsense. Tikamakuza nkutu kuno ndiku University of Vadnox. Ndiku University of Vadnox meti magabadula kuuza na kupunzisa na kuti anthu apunzire kuna kuti how do we live in this country. And let me put it this way and very clear. We will not gonna continue living like this in this country. Kunena kuti tizikhala ndziko muno with no good information ya anthu amene akumwalira mosadziwika bwino nde basi kungoponderera. No. Ikanakhala ngozi yakuchikangawo kuti inali ngozi ya njinga yakapalasa imene Dr. Lazarus Makathe Chakwera adakwera ku German kuti agwa nayo inali ya 2 minutes nkhani yake. Agwa ndi njinga ku German nkhani ya 2 minutes. Koma this is something yonena kuti ngakhale ani yake andegeo when they came up with a press briefing anango yankhula kuna kuti mmene idabwerekeredwera ndege. Mutibwereke ndege tipite ukuti dapasa ndege. Koma kuti chimene chidatsitsa dzayi kuti ndege yawo igwe palibe chimene yankhula. Now I cannot go deeper in that because that concerns soldiers and I'm not a soldier and I'm not allowed to go there. Pamwambo wake tilekeze pamene. Koma let me tell you amala kuna kuti dziko lino lisapitirire kutero kunena kuti anthu amene ali ndi nzeru, amene ali ndi mavumbuluso, amene akuoneka kuti ali ndi tsogolo azipita motemo ndeti sale ife achina Benongwe zipukwapuku afe zopanda nzeru fe nde kuli bwino ife tipite anthu anzeru akhale pa dziko pana azamange dziko la Malawi. That's why ndikuyika mutu wanga panje. I'm not afraid, not at all. Ndi manena kuti namba yanga ndiyo mweja 0980752284. That's my contact. 098075 kapena nuti 0980752284. That's my contact. Pa WhatsApp, pa direct line ndiri kumalawi kuno ndikwatu Nkatabe. You call me direct, I will receive the call. You come, ngati phone yanga ili on, ndekuti tiyankhula. Koma let me tell you makosana, we are not going to live like this. Life ingati iti datana nayo 1993 afuse na Dr. Bagiri Muluzi. Will tell you. Odi yotsatira tifuna tikumbutsane zimene UDF idachita ndziko. Ndena kubwera kuti mukuyankhula mbali, mukutenga mbali as an activist. Let me tell you something. Sindutenga mbali as an activist. Ndayankhula audio zanga kuyankhula za DBB, ndinayankhula za age. That's useless. You can't go to parliament to kapanga discuss those kind of nonsense when there is a lot of problems in this country. That's greedy, that's envy. That's my practice. Ndizintu zosa veka bwino. You know, things like that. In there I have to crush what is wrong and what is right. Paliso zintu zina zimene ndiko zokuza ndi this is wrong, this is wrong, this is wrong. This tisamagwirisane ntchito pa dziko pano kumayuzana yayi. Mwayona meneyo. Ndirekeze pamenepo, but let me tell you, anthu amene munati Benongwe sobano wabwera mutakulandirania, ine ndikulandireni. Ineyo ndikulandireni. Munathawa. Munyengo yanga yazopweteka. Simuda ime nane. Simuda ndifunsenso.
Ben Longwe chachitika nje, what's going on? Nango takutsikani ino achitsiru, takutsikani. So matsika, lero lo mukuoneka songati mwakwera. Zakhala bwanji makosana. Ndakulandirani. Ine ndi Charles Ben Longwe. Ndikamati terera nyani wa bwana, sikuti ndi mabanga zocheza terera nyani weniweni. Galu wangu tosakandira pachabe. Sitimayankhula zinthu zamabodza, timayankhula zimene zili accurate, zimene zili background, zimene tikuzona ndi maso. Sitimayankhula zinthu zimene ena akatiimbira foni kuti Ben Longwe tayankhula zakuti ena ndakanira. Don't call me, tell me things. Zimene ineyo zo mwazimva mbasi, mwazimva kameni basi, tamva zakuti tayankhula zimene. Ineyo I'm not here to present my nonsense, kapena my propaganda. I'm here to present the country. And when I'm presenting the country, I present the country. And when I present the country, nobody stops me from presenting my country. This is my country. And when something is going wrong, I am here. It is my responsibility to rise up and stand for my country. If I die, let me die for my country. Just like Ichilima said. Ndizafera mbendera imene. Ampadi. He's no more. Palibe okhalitsa bano. Ndikuwuza zimenezo. Next audio ndifuna ndiyankhule ndikukumbuse na Malawi zimene makamaka ku Northern Region. Zimene UDF idachita kuno. Kunothi kuno. Nde mukhale pomwepo muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Thank you. Ngati ndayankhula kuipa mukhuluka. I'm a man. Thank you. God bless you. God bless you.